Valla şimdi size ayvalı havuçlu pancar salatası yapacağım. Сейчас будем делать очень полезный салат. Bunun için pancar, Свеколка, havuç, морковь, ayva, dereotu, maydanoz, укроп, soğan, петрушка az soğan. и немного зеленого Hani лука. soğan sevmezseniz olmayabilirdi. Можно без лука. Süslemek için nar, И для украшения ceviz, семечки граната, limon, грецкий орех, лимон, tuz, соль, zeytinyağı, nar ekşisi. оливковое масло и соус из граната. Tamam. Şimdi önce sebzelerimizi rendeleyeceğiz. Сразу будем на крупной терке натирать свеклу. Это не вареная, сырая свекла. Далее натираем морковь, ayva, Sebzelerimizi rendeledik. Eğer ayvanız yoksa yeşil elma da olabilir. Если у вас нету айвы, то можно заменить зеленым яблоком. Все, овощи готовы. Şimdi yeşilliklerimizi doğruyoruz. Мелко нарезаю зелень, укроп и петрушка вместе. Лук зеленый также нарезаю. Şimdi salatamıza yeşilliklerini koyuyoruz. В салат добавляю зелень. Sebzelerimizi doğradık. Şimdi az tuz yapıyorum. Немного соли. По вкусу. Limon suyu. Сок лимона. Az geldi. Можно по вкусу добавлять больше, меньше. Маме показалось Limonlu меньше. kendi zevkinize göre Evet. yapabilirsiniz. Нет. По вкусу, сколько вам нравится. Мгм. Şimdi nar ekşisi. И такой соус. Bu sosları zevkinize göre yapabilirsiniz. Что касается заправки и соусов, делайте по своему вкусу. Zeytinyağı. Оливковое масло. Tamam, hadi. Da. Vay, süper. Çok Şimdi- güzel. Servise koyuyorum. Очень вкусно. Bize yeterli. Очень витаминный салат. İstediğiniz kadar bunu koyabilirsiniz. Сколько хотите, накладывайте в сервисную тарелочку. Смотрите, какая прелесть, вау. Üzerine nar, Украшаем семечками граната ceviz. и орешками, грецкими орехами. Это просто кладезь витамин. То, что нам сейчас нужно. Поэтому обязательно приготовьте. Вау. А красиво как, çok güzel. Müthiş. Eline sağlık. Vay, süper. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Eline Bu sağlık. salatanızı kapaklı kavanoza veya cam bir şeye koyup Evet. kullanabilirsiniz. Да, остальную часть можно, конечно же, вот Birkaç gün. спрятать, и его, в принципе, можно хранить в холодильнике несколько дней. Не волнуйтесь, ничего с ним не Bu станет. şekilde Evet, kapatıyorum. dolaba koyup kaldırıyoruz. Süper. Eline sağlık. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.